Oke semua, selamat pagi. So, dipersilakan duduk, tapi sebelum itu kamu tolong periksa dulu meja-meja kamu. Jangan ada buku-buku lain selain daripada buku sejarah, oke? Alright. Oke, hari ini Ciko akan mengajar kamu tentang bab 4 sekali lagi, yaitu bab 4.4 perubahan cuaca dan iklim di Malaysia. Pada minggu lepas, siapa-siapa yang ada hadir, yang tidak berkesempatan nanti kita akan ulang kaji lagi sebentar lagi. Tapi bagi yang hadir, saya rasa kamu telah faham tentang bagaimana berlakunya kesan-kesan kegiatan manusia ini kan menyebabkan perubahan cuaca dan iklim di Malaysia. Tapi hari ini Cikgu akan lebih sentuh mengenai tentang perubahan cuaca dan iklim di Malaysia. Oke, kamu tengok ini video, juga akan ada share video selepas ini. Kamu tolong tengok ini video, apa yang kamu faham dan apa yang kamu coba terjemahkan melalui pandangan masing-masing, oke? Alright, selepas ini kamu akan tengok video. Oke, berdasarkan ini video, yaitu satu berita kan tentang berlakunya keberangkalian banjir besar yang disebabkan oleh La Nina. Siapa yang di sini tahu tentang La Nina? Oke, boleh nanti cikgu akan tanya kepada dua orang murid lah untuk terbuka apa maksud La Nina. Apa yang kamu faham tentang La Nina berdasarkan itu video yang telah cikgu tayangkan sebentar tadi. Ada yang mau coba try? Oke, seperti yang kamu telah lihat tadi video itu mengatakan tentang La Nina kan. Apakah yang berlaku sekiranya kalau manusia buat kegiatan seperti pembalakan, seperti bermacam-macam perkara-perkara yang membuang sampah itu menyebabkan berlakunya perubahan cuaca dan iklim di Malaysia. Oke, terlebih dahulu yang pertama sekali kita akan pergi kepada fenomena La Nina. Oke, kita pergi kepada fenomena El Nino. Fenomena El Nino ini dapat dikaitkan dengan pemanasan suhu di lautan Pasifik yang luar biasa sehingga menyebabkan perubahan tekanan udara dan di pola tiupan angin. Dan selepas itu, dalam keadaan normal, angin timuran yang biasanya bertiup dari timur lautan Pasifik ke barat lautan Pasifik akan membawa hujan yang lebat ke Asia Tenggara, Australia, dan Papua New Guinea. Kalau kamu lihat itu gambar di muka surat 62 ini, kamu buka itu muka surat 62, kamu tengok kan tuh angin timuran itu datang daripada sebelah timur itu angin. Lepas itu dia membawa daripada tekanan udara yang rendah kepada tekanan udara yang tinggi. Oke? Jadi di sana kita akan dapat tahulah El Nino ini sebenarnya kamu ambil key point di sana yaitu tentang panas, pemanasan suhu. Oke? Coba kamu baca itu, tahukah Anda El Nino dalam bahasa Spanyol bermaksud anak lelaki, manakala La Nina bermaksud anak gadis atau kanak-kanak perempuan. Gangguan atmosfer kesan fenomena El Nino merujuk kejadian kemarau yang berpanjangan dan La Nina merujuk kepada kejadian banjir yang besar. Oke. Jika mau kamu dapat tangkap di situ, kalau El Nino ini adalah tentang yang panas saja, oke? Yang La Nina pula ini adalah merupakan yang sejuk, maksudnya tentang banjir-banjir, kenapa berlakunya banjir itu semua adalah La Nina, oke? Lepas itu ada cikgu baju warna purple itu ada dia bilang cakap begini. uh, El Nino menyebabkan berlakunya peningkatan suhu antara 0,5 derajat Celcius hingga 2 derajat Celcius berbanding dengan keadaan yang biasa. So, jika kamu mau take note di sana bahwa kesannya El Nino ini adalah menyebabkan peningkatan suhu. Apa yang terjadi kalau suhu semakin meningkat? Kalau suhu semakin meningkat, maka kita akan merasa panas dan oleh itu akan terjadi apa? Pemanasan global kan? Iya. Oke, yang seterusnya kita akan pergi. Kamu buka pula pergi ke muka surat 63. Kita ada sambungan yang tadi sebentar tadi. Oke, juga mau kamu bayangkan yang tadi itu sebelum, ini selepas, ini semasa. Namun semasa El Nino, tiupan angin timuran menjadi lemah. Oke, lemah bermaksud dia tidak kuat. Disebabkan oleh tekanan udara yang rendah. Sebab dia adalah tekanan udara pada masa itu dalam keadaan yang rendah. Angin timuran digantikan dengan angin baratan yang bertiup di
ke timur lautan Pasifik. Tadi angin timuran yang bertiup kan, sekarang angin baratan pula yang bertiup. Selepas itu keadaan ini menyebabkan negara-negara di barat lautan Pasifik termasuk Malaysia mengalami kemarau walaupun sepatutnya mengalami hujan yang lebat ketika ini. Negara di timur lautan Pasifik pula mengalami keadaan musim lebat walaupun sepatutnya mengalami musim kemarau. Oke? Kalau kamu nampak yang warna merah tadi sebentar itu ada permukaan lautan yang panas. So, itu adalah beza dia sebelum angin timuran yang bertiup semasa angin baratan yang bertiup. Ada juga beberapa info geografi. El Nino berlaku dalam tempo 6 hingga 18 bulan. El Nino terbentuk pada pertengahan tahun, berada di kemuncak pada akhir tahun, dan menjadi lemah menjelang awal akhir tahun berikutnya. Oke, negara-negara yang selalu berlaku El Nino ini adalah Malaysia, salah satunya Indonesia, Filipina, Brazil, India, Australia, dan Ethiopia. Oke, jika mau kamu paham kenapa pada bulan-bulan yang sepatutnya selalu hujan, tapi kenapa tiba-tiba ada berlakunya macam panas, cuaca macam pertengahan-pertengahan tahun itu. Oke, itu disebabkan oleh karena sudah berlakunya El Nino. Oke, cikgu paham semua, dapat tangkap semua apa yang cikgu coba sampaikan. Oke, yang seterusnya kita akan pergi kepada La Nina pula. Oke, ini adalah fenomena La Nina. Kamu buka muka surat 64 tuh. La Nina ini adalah ialah gejala gangguan iklim yang disebabkan oleh penurunan suhu. Oke, cikgu highlight di situ yaitu penurunan suhu permukaan laut di bagian tengah dan timur lautan Pasifik. Penurunan suhu adalah lebih rendah daripada biasa berbanding daripada kawasan sekitarnya. Oke, cikgu mau bayangkan kamu ini adalah merupakan keadaan yang normal, yaitu keadaan yang seperti biasalah. Dan selalunya penurunan suhu ini adalah lebih rendah. Maksudnya berlaku turun suhu itu berbanding daripada kawasan-kawasan yang sekitarnya. Fenomena La Nina akan mengakibatkan pembentukan awan. Oke, kalau kamu perasan bahwa La Nina ini selalunya mendatangkan hujan kan. Inilah yang La Nina ini selalu menyebabkan banjir-banjir di kawasan-kawasan yang rendah. Jadi disebabkan itu macam mana fenomena ini berlaku, dia selalu mengakibatkan pembentukan awan yang tebal dan menyebabkan berlakunya banjir yang besar. Oke, cikgu mau kamu belajar untuk melihat peta tersebut, peta iklim, bagaimana itu pergerakan daripada bawah naik kepada atas. Oke, pergerakan arus panas itu akan selalunya bergerak secara melintang. Oke, dan selalunya negara-negara seperti Malaysia lah yang akan mengalami. Kenapa macam sebelah-sebelah Sabah, Sarawak, yang tempat-tempat yang rendah itu akan selalu berlakunya banjir yang besar. Kalau kamu perasaan La Nina ini kan selalu berlaku di pantai timur semenanjung Malaysia, Sabah dan Sarawak, terutamanya ketika monsun timur laut. Oke, take note di sana yaitu monsun timur laut. Ini semasa La Nina pula. Tadi keadaan normal kan yang biasa saja. Sekarang kita akan lihat kepada semasa La Nina, ini di muka surat 65 lah. Dan keadaan ini akan meningkatkan jumlah hujan yang turun di kawasan berkenan dan seterusnya menyebabkan berlakunya kejadian banjir yang besar. Oke, untuk maklumat semua juga pada tahun 2014 kita pernah tahu mengalami banjir yang besar. So, cikgu kamu lihat itu peta lah bagaimana kita punya berlakunya La Nina ini. Oke, kalau kamu perasan macam mana tiupan angin kencang itu membawa pembentukan kepada awan-awan tersebut kepada di garisan khatulistiwa itu pun terutamanya di kawasan area-area sebelah kita yaitu di Malaysia ini. Oke, alright semua, saya harap kamu semua faham. Sekiranya kamu ada soalan, kamu boleh angkat tangan dan bertanya kepada cikgu.